Hari di Nonik. Halo teman-teman, Nonik mau bantu hewan pulang rumahnya. Oke. Mopo-mopo. Ngamet. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Belum ngantuk. Belum. Kopi sembilan. Anjing. Kalang kita kali. Karena rumahnya. Kata tahu? No, sir! Anjing guys rumah. Belum nyantuk guys coba pohon. Kupu-kupu tinggal bunga. Hilang. Kalang. Monyet tinggal di apa-apa. Saling. Ikan tinggal cium. Sudah semua. Sudah pulang. Wow!